Hello friends, so welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chule WhatsApp chungchanga thil thum update chi kibol khalou na, keiho chu ihin sei diu in, jeh chun apula kona jona gei nin vet pen la, channel a thah nahi lungset in like, share, subscribe nei bolpeh diu no kahin tem uve. Ok, kipan masang kamin chu le Bonga hin, kakipan ka video ho apula kona jona gei neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na, channel a thah nahi lungset in like, share, subscribe nei bolpeh diu in kahin tem uve. Masapen a, point masapen chu hile, mi message khat naga thot na, nathot khel chu edit ding dan tua hi um atai na, iti edit diu ham ti ho chu ihin sei diu hin, jeh chun apula kona jona gei nin vetpeh diu in kahin tem uve. Cha live a kahin pe ding. Amasapen a hi WhatsApp nache ding, hoilai ham khat na. Cha hi ipi na type ham tile example a, neina nga u. Neina nga o nasut got na, example kati ana, neina nga o nasut got na chu, neino do o nasut kha hena, nasut kha nathot hitai. Nathot chu, ahilou thil dang dang chu na i khat thei na, chi keu se lou a, example kape hin. Cha hi ipi nabol ham tile, adihlou chu, ahilou, ati la ho chu ti ahi message kithot be be jeng ji hena. Automatic a um ho. Ima tua hi ti a chu hitalou a, ipi neina nga o nati got chu nathot khel chu, ipi nabol ham tile, chilai a chu nameh den de na. Nameh den te, chai ten achung la three dot hi nameh den, chai copy edit um ahin, chai ipi nabol ham edit na nache ding. Edit na nache teng adihlou nalai tah chu chai nahol ding. Neina nga o nati got chu, neina nga o. Chu naga thot na le chu kikhel tai na. Nathot pa chu hitalou a, tua nathot athah pa chu hung um tai chu khat na hin. Ani na chu hi kina le group ma mi iti mention ham na, mi chong hi ahe jong um ahin, ahelou jong um de na. Group ma mi iti mention ham tile, example a group ipi group le naga kihol ding. Naga kihol sa teng ti ahi nabol hena. Ipi nabol ham tile na mention ngai e. Mention chu iti bol ham tile address nameh a le group sunga, na group sunga bol chi ahin. Nameh nge nge a le chi group sunga chu koi koi jao vam. Na, koi koi jao vam chao amin ho pona hung place example a tam khat ga la in kating. Nga lang nabol ding ahile. Address nameh kit ding, tena pen pen na select kit ding. Chulou tena address nameh kit ding, tena mi na select jeng thei tena. Na select jeng teng, tena nasut ding chu ipi ham example a. Hung u vo, naga ti, naga send le, amaho le le chu. Naga group ma chu naga mention a, naga ko na. Tabang chu hin. Athumna iche masang a chun khat kahin seinom chu le video comment a khun pin kibol link khat um in cha khu ipi link ham tile One Win Game link ahin cha khun na click a hile registration um din, registration a khu na ki register in namin, na number, na email nape chai teng le promo code kiti khu chai screen a kape kei ahin che cha hi, chi hi promo code hi naman a hile 500 bonus namu de na. Tena cha hi ipi pi ham, ipi pi kichepna um ham, ipi pi game um ham ti a le, football lang sang um in, cricket lang sang um in, thil dang dang um in na, game dang dang um in, tele, investment lang sang kiti ang le, trading lang sang um in na, chao chu nadei dei ya, nadei dei na kichep thei in, ahilou nadei dei a betting nabol thei na, example a eiho hin, betting lang sang hilou, football lang sang ngai sang un na, chang betting nabol thei na, chi party ha, chi party ha, koi jo hat ham na, chi betting nabol thei. Tena khat hi kina le, deposit nong nabol thei na, deposit nabol a le chun investment chu atam cheh de na, namu ding jong chu tam cheh de, nahat na le tabang chu hin. Tele withdraw jong hi, withdraw nabol chai a na email, na GPay hilou le UPI pin ho ti ho na kipe a le, UPI ahilou le Google Pay ti ho nape ding, nape chai teng cha chu withdraw nabol thei na, withdraw nabol na a hi ipi tam tele konta thum sunga hi withdraw namu de na, chu kahin hetsah e. Tia athumna chu ipi ham tile channel hena, tua YouTube channel ahilou le, Instagram channel, Facebook channel ti ho kinei banga hi cha WhatsApp a hin channel ahin nei hena. Channel ahin sem u hin cha hi channel a hi na kihon thei e. Chi a kihon, na kihon chu itin hon ham tile example a followers nanei ding na, followers nanei ding. Then nang chu nahin follow thei, then members jong tamtah nanei thei na. Adeh sena thil dang dang, earning lang sang ga kisei le, earning lang sang Facebook, ahilou short video ti ho, ahilou Instagram ti ho, bang bang hin. Ahivang chu hi earning tu pen a hi umlou lai na. Ahivang chu account na ki create na le jo teng le, thil dang kiti jeng le Instagram ho anti la chu earning umlou hi na. Tabang a chu tu a hi earning hung um thei bang a hi WhatsApp ho channel nanei a le jo teng le membership followers nahao a le i a kihe dam earning jong hung um mai thei na. Chi chun tu a kona kigo uvin lang na bol go uvin ti chu kahin hetsah hi man chi mi jouse a update lou lai hi na, kon khat a bou update lai hin update ho chun kivet uvin lang status na khun status noi lang a khu channel create um ahin cha ho na ki create thei uve na. Chen chu hin kakipah in abul a kona jona gei nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Kipah.